Abagusii baminto nabakwanirie ande onsi ase more, bwairire buya. Inche nomweshimiwa Doctor Robert Onsare Monda, oyokabeire omochumbe o Nyaribari Chache Constituency. Engaki eye iga, iga nteneine magega y'omweshimiwa Simba Arati, Buna edeputy yaye ekero akoba egavana ya Kisii County omwaka bwa elifu mbili na elifu mbili na ishirini na mbili. Okobwatithia Simba Arati na okorigereria na kogamba na Simba na Mweshimiwa Onyonka na abarai bande nki togochi ng'aki togochi gokora ecounty eye ekine na gokonya abanto baito ase amatuko are bosio. Ogocha kwane kobwaterana nabaminto aba iga kore okw'ebirengererio ebiya ase ecounty yaito. Igo iga tokoboria abanto baminto bonsi abagusii ase ecounty ya Kisii ase mwabeta toa amagoro aino, Tosire tobwaterane twagache ecounty yaito ase oborai inse yoborai bwa omweshimiwa Simbarati. Ekero omweshimiwa Simbarati akoraa na inche nao nde. Togoikaransa ekero tokobanga ebinto bie ecounty eye tiga abanto baito bamanye ng'a twarobeire buna tokogenda gochia gosiaa. Abanto ngokora bare okorigereria kwabo, abanto abange barachete ekiina ng'a Omweshimiwa Simba Arati ne etimu yaye babweneire baraye ecounty. Oyobwate chitang'utang'u tiga arigererie korwa magega ekegendererete naende aganye gochia bosio arore buna tokogenderera. Engaki yoka netebie abanto baito ing'o obweneire mono ase oborai obo. Abaminto mbaroo korwa Nyaribari Ekero inche nkorigia obodeputy gavana, mbarabwo bakorigia obogavana. Aba bakorigia obogavana nabarabwo tiga bagendererete bagenderere eruti yabo. Inche bweka mbwate chitang'u-tang'u ng'a mbatabokie bori, tindochi ase bakogenda gochia. Naende ase amasikani amanene, omogaka ominto Senator Professor Sam Ongeri, nkorigia are obogavana, lakini ase okorora kwane, omogaka oyo ominto obweneire ase emiaka yaye, abwenerete koba omosemia, bw'ekegori egeke, na abachokoro, buna bakomenya ense eye, atige korigia obogabana. Obogabana nemeremo etagete abanto abake, toyesuki gochia bosio. Bono ere arabe omogabana bono, ng'ai abande torarue kaa torae ense eye, onye okogenderera emiaka yonsi. Onde okosareka omoyo ng'a natebire omogaka onge erio obweneire obeire emiaka emenene, oyosarekire omoyo, ng'a natebire nemiaka emenene are. Inwe ekero mokomorigereria nemiaka ere engare emeke, monto ki orarigererie omogaka ominto anko yane senator ase Gusii atebe ng'a nemiaka emeke. Bono motagete nchenchi goteba ng'a omogaka oyo nomonene, imoroke omosae erinde mochecherie, nintebe nomo omosae are. Gotase ndamobeke nekegori ki'abanto abanene. Igo ekero ngoteba n'Omonene are, tindasari kende. Oyoigwete ng'a igo mbobe ngoteba, tiga atebe nere ekiaye. Abanainchi b'ecounty eye mbaroche na Kenya engima neroche inki abwenerete korokwa omogaka bw'emiaka emenene ogosemia abanto abake. Abwo tinkorwa ororo, Oyogotenena nchera agenderere gotenena, naende ng'enderere gosika omogaka oria ase okomoroka omogaka bw'emiaka emenene otagete amasikani. Naro ayio nkomoa amasikani ane, ekero ngoteba aritaye korwa siasa, atige atoe ribaga torae naintwe ecounty eye yaito ya Kisii. Twamoeire amasikani nere esenator bono, are gotigera abwo agende namasikani aye nka, ekoera nomonto omonene are. Oyotagete emoroko omoke, montantania, Mbase gochecheria omogaka, nonya Nyasae tagotaka bo. Yominto amache gonkorigia are, abare bene korwa agachagete korigia obogavana, mpaka rero iga are bene, tabwati deputy governor, tabwati senator, nabo agotara. Nonya na omochumba oyomo okomobwata esi korwa ecounty engima tararorekana. Neba ewomen rep onde oyokomotunyana ng'a oyo etimu yaye mbuya ere. Bono nainche ekero ngwasesi, nteba nabo rende machogu nabarabe egavana, lakini nabwate nabwate boria omong'uso. Bono iga inwe moroche nabue ekerogo eke ki'obogabana goikera rero iga ase aikire, erinde twe to to tomanye gwe gwetindeka abanyene baria abagima totebe ng'a amache ogo tokobwata esi tomobwate esi aguroche togotwa nse abagima. Ee, kobakobua bakobugwa obogabana obo, monda tiga atoke kare deputy governor. Asire abanyari bane barwe ase ecounty eye, nabwo bagoaka chikura chinyinge elfu mia moja hamsini babwatete, batoke bare ase obogambi bwa ecounty. Lakini tokoganya, ko barabwo baraakerwe chi'obogabana baire, rende bagambe, toganye. Na monda kare eaxis ere ya Simba Arati, nere ogotoka o Simba oirire, monda atigare kare edeputy, nere arende abanyari baria ase obogambi bwa ecounty. Bono inki giasareka ang'ana abwo naro? Anga rende naki nare gotebia abanto, Oyobwate chisemi, rirorio nabo agocha nsemi. Na ekegusii gegoteba oyobwate semi, asemie omwabo. Inche nasemirie omogaka ominto professor, tiga aritaye ase amasikani aye, atosemie abe abake. Natebirie oyominto machogu, takonya kominyoka, chinguru ngoerera chire enchera, ekore omorembe gotabokire namaboko amasa. Igo mbobe ngoteba onde nabanto baminto mbakonye. Oyobwate semi, asemie omwabo. Mbuya mono ase ogontegera.